ngwi pyaw shani rai u ga, wa jang, anhte RVA hte e hkrum shaga na matu hkawhkang jaw ya ai majaw i, shawng nnan wa jau hpe grai chyeju dum ai ngu. Wa jau hku na mung, ya nan zawn re hkrum tsup lu majaw, grai kabu ai hku re. Shawng nnan wa jau hku nna i, shawng shachyen ya rit ngu. Mai sa shara i, wa jau na shiga mying gaw, wa jau Joseph Nshang Hku Ja Yaw nga ai re. Amyu gaw Nshang Maran rai ga ai. Ya yang gaw, Pangsau ginwang up jau rai nga ai re. Anhte Pangsau jau ginwang gaw, Sagaing Taing a dingdung daw jahtum de ang ai hku re, Jinghpaw mung a sinna hkran ga de ang ai hku re, India hte htep re jarit Namyung, Shingwang, npu kaw sha rai nga re. Sara seng gaw 10 rai nga ai. Hpung masha htinggaw gaw 276 rai nna, hpung masha gaw 1702 rai nga hku re. Yawng ngu na daram gaw Naga amyu sha ni sha nga ai shara re. Law malawng gaw hkauna galaw ma ai, hkarang yi ni mung galaw ma ai, Alaji ngu ai, dai baw ma hkai ma ai, dai gaw India de du cha mai, Mowa mung kaw na hkui ngang gaw shau gaw ni hte loi bung ai, India muk ni kaw bang ma ai gaw nga ma ai. Madung gaw dai hkarang yi galaw ai, hkauna galaw ai, hkarang yi gaw Alaji loi loi hkai da ai daram sha rai ma ai. 2022 ning, April 21 ya shani gaw, Pangsau jau ginwang nga na, anhte hpaw ninghtan lu sai hku rai nga, nang kaw na, wuji rai nga ai wa jau Hka Ung Tu, shi du sa na, hpaw hpang sai hku re, dai yang gaw ya, du hkrang ai yang gaw, Pangsau jau ginwang gaw, 4 ning jan jan gaw rai wa sai hku re. Mai sa rai gaw, wa jau bai langai hku na gaw, ndai ya, hpung masha ni hku na mi rai rai, ndai anhte nawku hpung a sasana hkrun lam hta mi rai rai, ndai mayak mahkak, challenges i, ngu ai ni gaw hpa baw ni nga ai kun, wa jau? Sasana na matu, galaw sa na matu, tsawmra mi naw shakut ra ai shara rai nga law shara i, tsun kang ai yang gaw, anhte Naga amyu sha ni mung, mare langai hte langai ga n bung ai i, rai gaw, wa jau hku na gaw, ga n tsat ai, ga n chye ai, dai langai mi mung mayak mahkak rai na re, Myen ga hku sha, shanhte rau hkrum shaga lu ai, Jinghpaw ga ya she nnan sharin ya ai madang she rai nga re majaw, mare langai mi, ga langai mi daram re majaw, ga mung grai law ai hta, dai sha n-ga, dai de gaw, grai ngan re na i, makam masham hte seng na, galaw ya lu ai lam ni, loi naw ningra ai shara re majaw, lam woi la ra ai, pan shalat la ra ai shara rai nga ai. Dai sha n-ga na, ndai hkawm sa hkawm wa i, media matut mahkai na, phone hte matut mahkai na, ndai lam ni mung ya she chyi mi hpaw wa ai daw sha re shara i. Wa jau hku na ma, Pangsau jau ginwang hta e, grai shakut taw hpe ma, anhte mu mada lu ai i, wa jau mara ai post ni ma, mu di, anhte ma grai yu n-gun lu arawng la ga ai, ngu wa jau. Ya ten i, wa jau woi galaw taw ai nawku hpung magam bungli ni hte seng na ma chyi mi tsun dan ya rit, wa jau. Mai sa shara i, wa jau, tinang galaw taw nga ai magam bungli hte seng na tsun dan na matu ahkaw ahkang jaw ya majaw mung grai chyeju ba law ya, jau dung ai 4 ning chyi mi jan sha naw re majaw, anhte nawku jawng ni, myidaw gu ni i, ndai infrastructure ngu ai gaw gap ai magam lam hta grai naw shakut ra ai, nawku jawng lahkawng, Alung Kawng hte Alung Lawng, dai kaw na nawku jawng lahkawng hpe kalang ta galaw taw nga ai. Rai di she, Chyetarau hte Nawng Sai, dai kaw na myidaw gu mung, gaw gap na matu nlung hta shachyun wa sai hku re. Nawku hpung grau na maden zinghka wa u ga ngu na, nawku hpung lamu ga ni hpe mung, mari na matu, hpyi la na matu, san da lam ni, shara shagu galaw hpang wa sai hku re, shara i. Dai sha n-ga na langai mi gaw, anhte India kaw na mung mu lu ga, ndai Nawng Yan inn na grup grup gaw, grup yin gaw mare ni hkrai rai nga shara. Rai gaw, dai inn ka-ang gaw ai, ndai wudang kaba re mi, gaw gap na hku wa jau masing tawn da ai, dai lu galaw jang gaw, mare masha ni yawng mung dai wudang hpe mu lu na, makam masham grau na rawt jat wa mu ga, India na ni mung dai gaw hpya hpu i, shara langai mi mung tai wa u ga, ndai de mung makam masham nga sai ngu ai hpe mung htawng madun dan mayu ai hte hpawn, wudang kaba jun na hku mung matsing galaw taw nga ga ai shara. Ya, Wa Jau tsun dan ai ram nga yang gaw, anhte Pang Sau Jaw Gun Wa ngu gaw, mungdan kaba i, ndai India a jarit re ai, rai yang gaw, India a impact ngu na i, nga ai kun? Rai na e, ndai zawn re ai impact ni hta mahta nna e, ya law law se se, nawku hpung hku nna galaw ra ai. Rai na e, future na matu i, galaw mat ra na magam bungli ni gaw, hpa baw re ai ngu na, Wa Jau kaw na tsun dan lu na kun, Wa Jau? Mai sa shara e, India mungdan gaw kaga mungdan ni hte n bung ai, grai rawt galu kaba na matu, jimi gaw yak ai, mung masa pyaw yang pyaw ai hku, mung masa n pyaw yang gaw, chyinghka la mat wa re, dai mabyin ni nga hku re, rai yang gaw, anhte ndai nam yung, gaiwang i, shanu nga ni yawng gaw, malu masha du hkra i kaga gaw kap arung rai, garut wa na, masa nga hku re, shawng hkan mung mahkrum madup ni, mabyin ni grai byin lai wa sai. Gara hkwi marai rai, anhte nawku hpung a sasana rawt jat galu kaba na matu gaw, masing dat nna anhte galaw ra lam ni law law nawk nga hku re, rai yang gaw, anhte dai shara kaw gaw, ya yang gaw, tsun ga ngang gaw, nga kaba lawan hkui la mai ai shara rai nga, nga kaba lawan hkui la mai ai shara hpe anhte n-gun dat ra ai, dai n-gun n dat yang gaw, anhte hpang hkrat wa na re, hpang jahtum gaw dai nga kaba ni, masha ni a lata de du mat wa lu ai, ngu mu mada hku re, dai rai majaw, anhte Pang Sau kaw gaw, ndai nawku hpung de seng ai lamu ga ni, rai di she, border hpe shagreng ai, jau mama dung na shara ni, atsawm rai na lawan latan galaw rai yang gaw, nawku hpung grau nna lawan dik ai hku na rawt jat galu kaba wa na hpe mung, Wa Jau mu mada hku re shara. Ramma ni i, ndai Pang Sau Jaw Gun Wang kaw e, ramma ni na ganda kaw e, kaning re ai mayak manghkang ni hkrum sha taw kun, gara hku shanhte hpe lam matsun madun la ra na zawn re ai lam ni nga kun ngu hpe, Wa Jau, tsun dan ya rit, Wa Jau. Mai sa shara, ramma ni hte seng na gaw, matut mahkai, ndai de hkawm sa na mung yak, lam sharik mung yak, ndai magam gun na, ap nawng na masha ni mung loi taw ai hku rai nga shara, loi mi tsang shi awng wa sai nga jang gaw, ndai asuya bungli i, asuya magam bungli, dai hte shawk ai law malawng re majaw, ramma kaw magam gun na ni mung nau n law ai, nau n nga ai, ginjaw hte DYC hte matut mahkai nna matut galaw sa na, shakut shaja na matu mung, anhte ginwang up jau ni grai n-gun dat ai hte shanhte hpe naw pawn ba la ra shara rai nga ai, shanhte hpe hpaji jaw la ra ai, grai naw n-gun dat, pawn ba la ra ai shara re ai shara. Jahtum jaw maga rai wa sai i, rai gaw, Wa Jau hku na, dai ni ndai RVA shiga madat ai nu wa hpunau ni hpe e, ndai Pang Sau Jaw Gun Wang hte mahta nna gara hku saw shaga mayu ai daw ni nga na kun, Wa Jau? Ahkaw ahkang jaw majaw grai chyeju wa sai. Nawku hpung masha ni hku na, anhte Pang Sau Jaw Gun Wang na hpung masha ni hpe law law naw pawn ba la marit ngu na, Wa Jau hku na gaw tang shawn hpyi lachyum mayu ai, hpa majaw nga yang, anhte Pang Sau Jaw Gun Wang hta e galaw taw nga lam hpe tsun dan mayu ai, dai gaw ya anhte nawku hpung wang ni i, law law hpe jahkrup taw nga ai, nawku hpung wang lu yang she, nawku daw jau ai lam hpung masha ni a matu myi man pa i, nawku daw jau na shara ni anhte lu wa na rai nga ai, ahkyak ai shara hkan ni, hpung masha hkawng masum nga ai shara hkan ni, lamu ga san da lam ni nga ai hku re, rai gaw, anhte border ni hpaw rai jang gaw, nawku hpung grau na rawt jat galu kaba wa na, ya ya nan gaw, nawku jawng hkawng gaw gap taw nga re, rai nga na, jawng gaw gap ai hta mung, lu ja gumhpraw ni mung ra ai hku re, rai nna, wudang bum langai mi mung anhte galaw na maw taw nga ga ai, dai rai majaw, ok dachat de dapoi hku na marai rai, anhte shang lawm ai marang e, Pang Sau Jaw Gun Wang kaw gaw hkang hkang chyalu sha re ngu na, Wa Jau hku na gaw ndai lam hta e shang lawm shakut ga ngu na n-gun jaw mayu hku re law, shai, chyeju ba. Mai sa, dang gaw, Wa Jau, lama na, Wa Jau, anhte ndai myu mare kaba de na, nawku hpung masha ni, alu madu ni, du sa wa shaloi le, wa jau hku na ndai Pang Sau kaw e, ndai pyu ai shara, wam hkawm chye mai ai shara kaning re hkan, kaning re ni nga kun e, wa jau gara hkan mai woi sa kun ngu na wa jau. Mai sa, Myitkyina kaw na rai rai, gara kaw na rai rai, sumsan de na du sa wa ai nu wa hpunau ni yawng hpe gaw, wa jau hku na, wam hkawm chye nan re shara ni hpe sa madun hkawm na matu galoi mung myit hta bang da hku re rai gaw, nambat langai hta gaw, Nawng Yan Inn i, Nawng Yan Inn ngu gaw, grai mying kaba lai wa sai, Lake of No Return nga i, English hku gaw Lake of No Return nga, chyu hkying ma grai tsawm ai, ti she hka u jahpraw ni mung grai nga, nga mung dai gaw, nga de ni mung nga i, lat lat sat sat shadu sha mai, ju sha mai, dai kaw mung woi sa na ngu na wa jau myit tawn da ai. Nambat lahkawng ngu na hta gaw, Nawng Sai Inn ngu mung nga ai. Dai gaw Indawgyi dai hte labau rum ai lam ni nga ai, Nawng Sai Inn dai hte mung woi sa na ngu na wa jau myit tawn da ai. Rai ti she langai mi gaw, Pang Sau myu ma ju su ba i nga, grai n du shi yang hka rum langai mi nga, dai hte mung lu sha sha, sha hpa la sa rai na, dai gaw, tapung ni kayat i, sumla ni kayat rai na, dai gaw mung, sa woi hkawm chye na matu, wa jau hku na myit tawn da ai. India de gaw ya yang na masa gaw sanit ya hkang lu ai rai gaw, Nampawng sha n-ga na Myawng de du hkra i, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni nga ai shara de du hkra, aten lama law law lu ai rai yang gaw, rau rai yang gaw, dai de du hkra, woi hkawm, chye hkawm, sa madun hkawm na matu, wa jau hku na mung, dai ni hpe myit tawn da hku re sha. Interview hpe galaw ya majaw i, wa jau hpe grai chyeju kaba ai ngaw, wa jau a sasana magam hkrun lam mung grau na mai hkam kaja hte awng dang ai hte, galaw hkum hpai sa wa lu ga law, wa jau. Chyeju kaba sai sara. Grai chyeju kaba sai, wa jau. Chyeju kaba sai. Okay.